spiritual parents in the house of God. We greet you in the mighty name of Jesus, and we pray that God blesses you with your time in our service this morning. Amen. We greet you, our worship team greets you in the mighty name of Jesus. Turn to the person next to you and say, it's so good to have you in the house of God this morning. Turn to the other person and say, you look wonderful today.
Amen. Amen. I want you to turn to your right side, your left side, and hug that person. Fusia teia, fatarofa yai. Say God is good all the time. And lele tua, tell you malama. Okay, taufi metato pese susu le meta yawe. Pafiloi tatu wainga patapena oe falengana meta yawe. Sumai pafiloi tatu tofi. Ya lulu au ya mafahamilia yai. Awese la yono fo. Pamasani yai fa yai. Famanuia le atua ya tapo ina le yaso. Glory, Lord. Come on, church. Go and bless somebody this morning. Release that blessing upon someone. Hallelujah. Hallelujah. Leave your chairs. Walk away from your chairs. Go and say hello. Talo farama. Marole soy fuwa manuia pasta. Marole manuia suma fulega melia. Hallelujah. Give that person a nice smile. Hallelujah. Hallelujah. Wonderful Jesus. We are serving an awesome God. Olotato au maisha yatua matatia. Say amen. Amen. Abele tefatelis pati faolua nino letua leta yao. Hallelujah. As you stand in the presence of the Lord this morning, make sure you leave everything behind and come and worship before God. Amen. Wame uma na sayo leta yao. Kwenye fatani manasi wa abele tapo ina letua. Hallelujah. Alessandro Pati more tato fena uma leta yao. All the way from Savoy, all to more church, right to the phone, vai se foi tapoinga mai, sotate tomate taima, sotate laima, ile na rangi atoa, ia fatara foi mais pati no suma para ya tito, na fatoi ya tana le tato mafuta, sei ya abele pati mo tato maraba. Hallelujah. Hallelujah. Suma ya chelo rasi. Mali tima, mali bufualo tatu mafuta. Ya ese foi suma ile maro, suma ya tua. Aspate liya ya tua. Alipata samoa. Ya liya ya tua neita yao. Hallelujah. Ote, pia faita wina na yukuya mela fiona letu. Ote manao ya yoe. Itata ya ila utapo ina leta yao. Okay? Ole Yeremia utapetoni sumatasi na orofe kwa sumalua na sumalfa. Ole atata ina letato utapo ina lele yaso. Fafu maya ifaita wina ole fiona pa ia letua. Eo mai foi lato malato alala fia ile mea maunuma usiona. Lato te ngaso ane imea lei ya lei. Ia maua ile saito male waina male swau. Otamai mamo foi matamai povi. Lato roto foi e peio se fato ala o fasusu ina. Eleto e vai lava i lato. Ona uronga i leo le tau pou i le sipa. O tau me lea foi fatasi matoe nina. O te niua foi lo lato whano noa i fia fia. O whamatana loto i ate i lato. O te toi whafia fia i ate i lato sa ti ngā. O te whamani lie manao le au whaitauranga i mero lomo. E malie foki lo no ya umele o lo feta lai mai ai o akele mo ile o foma feta ao o le taiao
Ole mai ato Yesu Yerusalema. Alana i tangata ia manuia le fio mai I le suafa o le li'i. O lo tātou whaolo Yesu Keriso. O leo lo maniu mai na te abatu ia te oe le saito le lei. O leo lo maniu mai na te abatu ia te oe le waina fo. O leo lo maniu mai na te abatu ia te oe le suau. Au tā pena o tā poinga I le tua le tai au. Tātou mai tātou te whamanui le tua. Tātou sa ili ia te ia, mo tātou wala watu ia te ia. I lona alofa mo lona whamaoni. Tātou mana tua, pua maa o tātou inga whaora. Tātou tā pena tuai le nei yaso. O se mai yaso tātou te wala aia tuai le tua. Ina ia whamia mai a umo tusua ia. Ia tātou no ahe I mea maunumba. Isiona, saito hota roe upo ale tua, no su mai, o tala rau mai le tai au, e manamira o tato ma ai le saito e waina fau o tala noa, le toto tamai magoe o le toto le whema ina fau, e manamira o tato feimu, whane manga I a reto mai waina, e ia tato loa le suau fau o le ata, o le whaunga le tua. Tātou tapuai e tua me tai au. Whaunga tu ioni. Oi o le tupo tupu. O le tupo e langi mai lau rangi. Tātou I o le tua me tai au. Tātou lo lai so tātou whaunga tu ia te oi. Wa oi o le tua paia.
mai asili. Hallelujah. Mentala tuspaia na aya Yehova yotoruma. Yanga ya uwe peyo le wila. Ili mai foi le puo le tua. Emo tu faia le fa. Oi tu itoma. Oya te fa mami ya toto. Thank you.
Hallelujah. Hallelujah. Oilo matena tualita yao. Hallelujah. Oio le faula. Oio leo le amioton. Oio le amalu. Le ke risorena. Amanuia ya te oile nita yao. Activity, soak yourself in the presence of the Lord. Hallelujah. Tapaya tayo. If you have no food on your tulai. Tapaya masaloto. Tato baba ya tayo malimano. Tato pese fataya tayo. Lona falao. Lona lei atuto. Tato maria.
lea soleli lea besea ai lo famau ai ai babau e watu le famau oyo le tua le suia wana nafu o le soe watu le famau tama awawina mato tapo inga le tayau au mato tayatu yatu oe le mato loto le lei o mato loto fatai ona o lei ma mesu sinu vai fai a mato o se ale no le lei o se family anga le tua mato te toi baba ai atu wai le ie le lei vai aso family trino o ma o mato o le ifa ora e mai se le tua le lei aso le ai atu le sui le malanga i Jerusalema tamar le tayau le lei au whanau le matu tamau tina matu tua au mai se le lei au na ia fiu alava mai ai le tua lo fina maro mo matu mai le manosi au le tua au fora fora manuia le tua i tapo inga la whanau le tayau mai se runga inga matu fai tapo inga fatasi mai le maota ma le rawa lungo pema te whailangi le ai atu le tua lo wanga le lei atu gato amangia le tua i la whanau ni tai au ala fatasi whanau le tua Amen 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 Alu se spatu le tua le tai au ia asa au te whanau le tua Taberina era na Aurora, ele estava estado nesse bar, na segunda-feira, ele está sofrendo a rua, ele nem está real. Aleluia. Eu estou sofrendo a rua, está real, nem. Eu estou sofrendo a rua, nossa, sua família, sua família, aí na fila.
Hallelujah. Familia la ufana. Familia la ekalesia. Hallelujah. Mato falomo ili falomo repoto. Yale mwangia wanao sio sausau mea uma maturimano rene fale mana. Ole toto le tamba o Yesu Kristo. Dio mea uma mato tufaya. Ile beingo lo sio familia fana o pese le deta yao o Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Mwanakalawangu sumaje. Kaifiao. Ia sinafai fatalo kwa mayama tomo Samoa. Amen. Nanota kwa imano fo ifatotoa. Ia mano fedi ina neita yao. Familia letu ya toyo na biinga. Familia letu ya toyo na noto. Ia fatalo fatule suma ile fatenga. Ya Mike Ritter, hallelujah. Ya manufacturer for the wow. Fale ile ya fatalo factor imo tato tomale sune ya Tito. Hallelujah. Praise God. Everybody. Hallelujah. Praise God. Everybody ile hallelujah. Tato ole maltama i le tua nei tu hallelujah le offer to no Emmanuel. Praise God. Hallelujah. Lima Lebanon. Praise God. Ia lima Lebanon. Every osara Christian. Yeah, tu sana me ia le tua. Patalo to mama tua ia le patalo patalo pa tua fo i. Hallelujah. Ele like a yase montanai, quando se eu for abate bia le tua. Greeting in the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord this morning. But our Lord, abate, Lord for my life. Persuma fa femingo mutato baina neia di ele tino keriso ya famanu suafa ole tua ele tua sadari malama ya fatalo fo pena tfailangi o tomo mai por kwan fatalo vatu ini ilo ai mai praise God by telefone. Praise God. Hallelujah. Le of to Noah. Hallelujah. Le all of four le of to Noah. Ya tanofa tulitina male ainga mafuta suma yama manfatua bibia leli ofaifi au ma awa male pa iyo ainga ito yo fatalofa tutatu tumaja pesu elia tumaja lazima utamai elia amepata bibia le toa hallelujah tomu o vai telefone bibia leli koma ndio tili au tisawa bibia mafuta itama bia leli bawala to foi faron no moina to bishino no poletua e fama bia le tua ya tila to ele le tua itemi uma ele praise God ya fatalo lengi ya o bia leli manos aluso fatalo foi sositasi haleluya ya asia tato malne fama bia le tua bia leli Taifu molnei ya manoa suma ile faifi au ia faina maua ia le atua praise God na mata no more faifi au Jamie ole ole kimsimasi tapi na ni fa moi amen e fa tau no pea ya le mata no more mato tamata tai
Praise God. Yo tu watu fa wala no sau ni maliu tu ino matu ekalesia. Sto ino motiu. Praise God. Ino sau ina maliu tabu ini ya ni mali. Masina ali. Di ia le ali. Tu fu ya tu ya ko fema ya. Então fa o prato por kala bela mo tapen. Amen. Amen. Então no foi o fato de já ia maneira suma. Olha fai nei le vai asole asamble ne. Vai asole amata ai le o mato ekalesia e bol meu tutuila. Aleluia. Pe lima e pe o mato ekalesia o tutuila o fana o bol. Ia mo so sentasi ai au fai ngalo me. Au malale. Le fa moi o le maliu to tu mal fa na tuina o le maliu mal o le maliu mal to tu mal o ke miso i to tuina sa ya fo ya la o man fa tala man fa au amen amen eu te loa ya ai na le le to ya te vai por asa o me mo will ni ta ya amen praise God amen ia le ya fia o filo o so ta wa e mai ala na ferwa inga I ngole repasi amen so be fu ia wa na mantu tu tangata a ya ai fu ite ti ya o mantu a ta fu ali to na amen ta ya io le si mele a of tell folk ta fu ti praise God o feel timid really I to follow mon le otala le girlfriend to what it so le awa anga pes dal le mai ale lu fale ave pate mi ele to it la itu anga fa pe a essa uma martato tinai pes I le tin ai ele le ya ele le tua God is good Ona ole aso le nei ole as facto ele sta so jato ele lo ole malanga fatu puda triumphant hallelujah ole malanga fatu kwa Yesu hallelujah amen praise God yem tautia le malanga tau fi mai fomai ole malanga le tu ele se tu kwa sabai anu what amen aya ona oe amen ona oe ona fai fi aule tautala hallelujah hallelujah ole amatanga la le nei o lana fai nga malama bi ia le atua ole malanga le tupu ole langi male la langi fe o ia lai le tu tamata ole atua e fava in the right side of our Father in heaven hallelujah fa tua mo oi advice mo itato tangata angsa bi ia le ali o se fe au mutu amatatia ole malanga fatu malisi mele e tau ole aso la Obama ole la ole Obama pe fa mai ata ole victory ole manu malo la ole la no ole meta Alaska ole mele na ole Aisa em faina e no fata to e ono su aso po ono su aso au allo amen Oi, no baba ai la aule au Samoa I le holo la aule o baba ai tau le fai ai nune o topi ne I tu ai la tau is still all la aule amen ele fear never fail e all la o vai no ne me ai sa wa na tau le ai sa atwa a palasi le sa e wa le lo atwa sfale na pawasa met sororo fa na tau tiro ai vai atuai tu ala au le pama amen ele feia la au le hata le manu malolo wali o tato wali o Yesu Kristo le ali amen God is good all the time God is good ia ole aso la ne praise God la tela noa ya te oile fe awe winga ile asini amen praise God hallelujah mai foi ukule mai le alu kam ta kusuma le iwa le foi ta wotua e ta e fa longo pe fa mal foi
So look to chapter 19, verse 33 and 34. Fabian Samoa. Otatala e ila uale tama asini. Wafai mai ya te ila uale tangata. Hallelujah. E ana la tomia. Se ale mea lua te tatala ai tama asini. Ona lafa ya tulea. E manao ya ile. Hello. Ole feao e manao ya ile. This is the moment. It's a moment and a time to untie the donkey. What are you to waso, malay to la? Hallelujah. Itatala ile asima. Amen. What are you to waso, malay to la? Hallelujah. Itatala ile asimi. Amen. Ole tala ile asimi leo le imoa ole asimi. Ole waya asimi ya teba ile tuspaia. Ole tala imoa Isamael. The first mention of the donkey in the Bible is a man named Ishmael. Hello. Ole atalio Abraham. Ole tamal fine poloma. Ole uso Isaako. Se fulu fata usanga matuba tama ititile. Ai fato afana Isaako. Faile before mai wa au tama ititile te bina tolo tinalo sola. Ai maua ele angelu levao. Amen. Vertulia, Psalm 24. Psalm 24. If I now will estama. For my inner tua, Otima. Ole winga ole mo Samaeli, far for my inner. So se tege Otima, a yellow tele o my yante oe, matuitui, ole ale to my sawa, and fire tamata. Hallelujah. Loa ima e fafofonga le atua ya te oe. Pea fai o le loto le leila e te alua. La te fai ai se tau sirioma. La te fai ai se tau miringa. La te fai ai se hallelujah se finama. E fafofonga le atua ya te oe. Amen. Na fai moa na famai le o lau tama e whanau. E pei ole asini o ra. Ole uai vai ngale ole upu asini. Ile tuspaia. O lau tama e pei ole asini o le vau. Amen. Hallelujah. Ata no le asini e ta no te rata poloma. Speaking of the slave. Hallelujah. Le tino. Sostenia o tato e le tino poloma. Hallelujah. Kate. Kay meu ula ma so ngalo lama. Hallelujah. Praise God. Kapolonga. Ioi. Take for ma ta fauma u ma to ino lo fu ai. Fa pe aka ikala okay a polonga de. Tato polonga. Ole actor asini. Ole actor polonga. Ai ben tato falo foi tau mai foi fi au. Nei tama fa filho Jerusalém. Tama fa filho Siona. Fauta ilo tupu olo tie mai le asini. Atala noa tale tupu tie mai tano ya Yesu. Atala noa ya asini tano ya Isamaeli atala noa i. Hallelujah. Ole atau Isaako ma Isamaeli le o mai fatas. Amen. Dau fi mai. Ole atau Isamaeli le tama poloma. Lá no botete e maria tupu e fata no wai. Hallelujah. There is your area to praise God. Lá no botete mai. Fauta ile tupu. Olo tie mai ile asini. Atalota mafia siona. Hallelujah. Tanole karesia le tuas. Speaking of the child of God. Amen. And leile tua. Itemi uma. Leile tua. Have spots. Mataulia ala sai ore asi, ale ore tenu mo cavalo mai profeta. Lá na botete e vai ele tupo. Vai o mai profeta, sai mai profeta. Fauta e loto tupo. O loto
fi tayao ne. Lalu waktu dia tu awal dia tala asi. Amin. Lalu waktu dia tu awal dia tala mai asi. Ele dia tu di cai uma. Praise kata ofi mai awete mamau es. Ai efusamente via fisili mai lo lima. If there's something you want to have a question, raise your hand. Amen. Ele tu mawatu nei por kalame ele leile tua. Praise God. Oh my. Telua oile a ai o lumanai. Ole nule no foi ila vai ngai fatatel. Ole nule tapo o pete fake ma petania. Onu ana le lei au tangata ya Yesu. Laia ile au soteile. Ya como i te fa pea o latu aina o Yesu. O yei fa fine manitege fai mea fatasi o latu te tonua ma usu latu pese. Oh, Jesus is mine. Jesus is mine. Wanga wenga mamafa mana yo lato tua nane ole aina ela só Yesu no foi. Hallelujah. O fé wa ya tu yutaya manga i Samaria manga kalaya a foi mas foi kalaya Samaria a yutaya Jerusalém e no foi aina. Amen. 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 Praise God. Nete foi estanga tava lá no sau super akale mango fole ai mo le mo fole ai mo operator mo ila ka fa pena Yesu e lo foi Yesu itamata uma amen ela ga Yesu ai na fa pito o lai mana o Yesu hallelujah e feio ai pe amale ai ma e ai mana o fa pito ai e le le tu Telo bulan nege kale sia tele mana o fapitoa. Hallelujah. Ele mana o mo tangasa. Biblia lele. Praise God. Ya leta to titilo ya ole kale sia le fato amata. Biblia lele ke ro sme mana ole ko ke kale sia. Ole tau sama ole morte tau sama. Lua. O tau sama ko mo temi ton wan ne ole kale sia ne. Hallelujah. No media tu uso ya sibe wala foi fe usali mo fa tu prala o oi ostangata fama yai wa fai fe au ai te fai fe au ton wa malanga fa tu po Yesu amen ele fa pera te bala mai pe o se tu o ki nga ma fai na tafta ja ma ole na vema to ala tatalo amen uno yo tu le mai vai le tu tatalo. Hallelujah. Ele foi um filho. Esse ar pesse mal pesse na ta oi le ama ta vili bele wili e nala ai ta vili ngale wili ele foi um filho. Amém. E ele é tua. Praise God. Pela onde que casa também é tua o mai. Hallelujah. Ya lelu ta usama ya amtalia ninga o agripati mo de tua ya na família. E ele Milho Yesu yonsu omai oile ai olumana sau Yeriko nale o fama lo tamalo pati mayo so mai explico Yeriko lua foi esta o asolale o fama lo lele wa mai Yesu lele tam mai hallelujah ole tai hallelujah praise God ele tai ao sapati la sapati foi yang amen Vai utaya esama o engra ka fenfi abre ole tai ole wa yaso le vai sabat Sunday amen amen le fatam vai le upo le profeta fa uta in loto tu mo ti atu ile asu fulfill ina ulo yaso vai sabat hallelujah o ele uma eu de aida lumana sorry ele o manga o Yesu que é boa o uma fa o uma por clave mai Yesu e Rico lá e tawaso so many tawaso on the way to Jerusalem fa pena tele te bisata to tawaso
Aya o fapuina o tato mata. Tele sa tato vai a fama sia oi. Tele sa sona sawa. Aya o fama ruia le atua ya to. Tele sa e poloma. Aya o tatala ina no vai abre pate bi le atua. Oi ai o manai ala me vai mali. Ole ai la manai o Jerusalém. Ole ai la manai o Jerusalém. I emanat o ole Jerusalém o tato o tangata lo tangata faolaina. Fa pea o ole tangata faolaina. Ala mana Yesu katala la sini lego. Amen. O Jerusalém ole ai la tu. Foi meio talentos paia. Hallelujah. Praise God. Salamu salatu sumalu alo fayu poe. Sumato o que faia Jerusalém. Mo o fio amatu mau ile lalan. Assim os países não sei. Você vai que uma ilha mas nem ela foi cal. A sua boa não o eu sou. Ele é maluco. Se lá o teu sumalu, ele foi cal o aleluia. Se lá todos se foram aleluia. Praise God. Você fala mas foi posumato. Aleluia. Awa wasira wa filifilia siona o Jerusalém ale Yehova. Wa fina ngalo mama ya yefai mona fio ama. Amen. Amen. Ma aile fio ama ole tua. Ai tala Yesu. O mai o ile ai mana ile tata watu ya. Tatala le asini. Hello. It's better for you to live according to God's word. Manayo tato wo ana e upole to falomo male manino falomo male to. Taro upo Yesu o upo na palasi wa yuno. Oh, untie. Hallelujah. Untie the donkey. Hallelujah. Tatala asini au mai. Afayane setasi yate ubo pastor famua o popula singe o popula singe ngai. Alô, o então falam, tá ofimar? Afayane setasi asinge o popula singe mako. Te o afaya tu yai. E mana o yai. Ka ofimai. O Jerusalém. Tell your tangata no lot to be a town for sa, a town of Jerusalem, a town for sa, and they are tangata le tua, a town for sa. Hallelujah, they ate at the salon for man. Au, tatala le asini. Tete mai. Amen. O amba yo e sa no kopo e. Ya ya tangata sa le lotu sora fa mi sa ya ni mai yasu. Família e aí ninguém vai achar. E aí tá até sabe o tu solar para o vale e ninguém vai achar. Aleluia. E aí tá até sabe o outro. Aleluia, mamãe eu ando fofama para o outro. Tá lá assim. Aleluia como ir. Olha Jerusalém fala na olha tu. Amém. Olha Jerusalém é fio tu uma waida tu. Aleluia. Hallelujah. Amen. Praise God. E esse ale fala ale. Lembra não tu Yesu o fata wai o. O fata taro nela. Aoi. You are the dwelling place of our Father in heaven. O tato not a dwelling place. É a fio aí a tua. Amen. Amen. Ele é a fio a tua se malu. Wai tu na malu que tele. Eu não fez Solomona, eu não fez Herota, whatever tempo kako que vai que quer o fazer que maca. Ele é filho aí é tua. Amém. Amém. Como fala ele mal foi uma fala fia. Aleluia, foi uma cai fia por pobre ainda. E fala se fala uma vertala isso aí o inglês. Aleluia. Mas aí eu falo no aleluia, e não é confirma, não é filho aí tua. Aleluia, praise God. Onus moramos sobre a mão de Jesus. Aleluia, onus moramos.
ia ana ngai a fo se o fa haleluya o lo fai ba ese no fa a fo fumar ngira lo fai ma mo fai no lo spaia haleluya praise God o sumo le ono o lo fa pe mai e fitala mai yo o le langi o lo no fo ale o le langi o le tu ai o vai le ka ko ke ia la lo langi le ka ko ke ia o le tu vai vai le unia footstool ole atua tu kunenge amen sawa la oi fole tu ai vai le oi fea le fale to te faia moal oi fea foi se mea o te malo no vai na faia mea uma la vai o clima sai ai la vai mea uma wa feta la mai yo mea uma ai fai vai ka muka la wa ka la ka te ka ko ka la mai fai halo ne parala amen kaulana ka ke fai parala amen la ko couper les toi couper les quoi aya e ka wenisa fofa ke ya le como lo ka ma fai ko fai amen se vai ela fez o ofício ela fez o fiel amen ela faz a taula marca na kai mena tama awal fayat tina mau ka tutupe tina awal te fayat tama amai mo ka mala ka ha amai mo ya ka manga kinga e pule o mai o sim ai fa fer tama e fai taula mai la tama mar ka ula ai fai la sa fai tama a no mas ka mi mata mas ya que vai para tu a veces se fulga la mai a veces se fulga la mai amen se hay una le manga bis passes aleluya resta ele tua e tem meu malava God is good all the time praise God hallelujah vai portar para ele fala lá bem ela não está mal para mim ali hallelujah praise God ele praise God posta para o filho para ya ele hallelujah alefa me a tu spaia allo ele tua e tem uma God is good all the time God is good ele praise God falou lá se fa fonga mai ele fale mana o ele tua se fa fonga mai me fale lo que mana que caricomo ma faia o kaulanga ma faia o mea uma whatever you are doing inside the church you understand your kaulanga nga ya mea uma ka ke la uma mai se funua i whatever hello e mai foi ku pesu ai ke le mai uma yo a faia le mana fa mai yesu ko to ko lo mai se funua ya ku fa ma ongi ku le lofa ku le yo to wale faia le hanye como amen ale mana uma ma ku fa fai inoba ale me yele loko ka ofi mai ole me yele loko ke ave mai le tua e vai a kuma wia le tua no lo fa au ke ko ya kire ai mai no fa au le ke pusa para kai ke pusi le ka hi se la ta li ave o ame va ko ma le ko lo fa va ile fa man ya na le tua amen a shamba sini kama me o le ile tua God is good ia koe kamukamo lagi lo suwa i polo kouranga aleluia e o foi ale arole ile arole tanga tani tale na ro ole arole ole fe aui ela pasas yo so stama o totina a otama sabe como é que é a tu mais sensível tu sensível na ya tama sole e kama ka fica olhando fai mai ole alofa haleluya o tau lá na fape e fia mai hei tua amen tau lá mai fai alofa mai anga nele aquela coisa que marcou bem na seu sangue vai se cambar na seu sangue leu aleluia o meu tau lá no seu vai dale pa polícia qual foi vai tá com olhe dari mo faz supor kau yang po. Tahu lama. O tahu lama
kama le chicken so. Ya ulu puaso. Mas supo lale amato mai tutuila Amerika samo so. Agar pate di ele so. Falumo maya ele fale fio ile tu. Ela akakoya. Foi o coelho tá play no sumano. Na feia ia me arruma eu lima. Sai ia lá ia me arruma com feta lá mai. E aí eu vou neile ta aole neile tanata. Por fale ele mama olha ali. Por facapo ele mama olha. Oi! Ora! Ora! O Sara, o Breta, o Cacouma. Aleluia. O Nuno, o Tata Uma. We are the house of God. We are the dwelling place of our God. If you are to I feel como fala, aliás, mas a coisa como ir. Uau, nem tanto falou, ele mamão vai ser, oi, o fio de mamão não lá na sana. O fio de mamão ele entrou no passatala o tanto outro. Fala, o feito toa. Sei o fio atual. Amen. O caco foi com o fio mas ele não vai ele caco que o rei fataya não vai ele tchau. Foi lá tá fataya não vai fataya não vai ele só não vai fio aí ele recebe não vai facaquia. Olha vai fio mas tchau. É fio mas tchau. Tato falo ele we feel the presence of God in this place. Ele a tua. Paulo leo tangata o te mana o iai. Hallelujah. Ole ele tangata o te mai. Ole o fa mawalalo male loto tinga. O ame fai me el kanaka ya koe. Kusimai no ali ba fa sawa ya koe fai kaleana. Ya koe malokoma. Fa mawalalo male loto tinga. Ya e fa mawalalo ma etalia ina. Ele o faia mai ake oi. Ala fa ia ke riso la oi ora tali I mala fino Yesu. Amela bat ile tu. Ele leia tuma. Itemi balama. God is good. All the time. All the time. God is good. Ia praise God. Watu wana asin. Taofi mai semete bo mo ile asin. Tatala ole upu ale atua God's word. Tatala ale asini ile upu ale atua. Hallelujah. Seye falou o pole ale tanya tangatala. Hallelujah na tetafia oi. Alô? Amen. Ele falou ole matatia ile malosi male anata. Ole upu ale atua. How powerful in God's word. Tatala le asini ole ule ifofoma o kemiso. Afayane says, Bawale muatala emana o ihaile. A moment and a time to untie the donkey. O maile to wash. O maile to light. Tatala ile asini. Amen. Praise God. You see, el watu tangate yako ko luale. Dopo ko luale lewo wa awina ile upole tu. Kau asin. Amen. Kau asin. Tau fi mai. Awote mama wesi. Ni ile musu amuri yango lo upole tu. Etama wala wali amata tatala. Hallelujah. Afamaite mata. Hey. Nada o mo fa. Vamos lá que ele assim. Fai mai talat. Fai mai le talat da wali. E mana o ia ile ali. Amen. Amen. O fa pia ke oi. Makoe kali markan. Makoe kali markan ile ya o. O awu na tagata ye no. Amen. O awu na tagata ye no. Ole ata o satani ile fa kali mai ya ke oi meu. So say all demonic spirit around you. Wherever you go in your job, in the church, demonic spirit. Hallelujah.
Isi kau kio lu boleh tu. Olah ni okey. Oh, dia mana oh ya and he it sip his mouth. Tak pun dia mutu satan dia ais apa no. Mama fanya kwa au mai pada asin oi le asin you feel. Who is that donkey? A moment and a time to untie the donkey. Whoa, mai le tua sweta tala yoi. Etatala ya. Etatala tato asin. Amen. Baca ini orang tua. Oh, I see. That's for my friend. Oh, Jack, oh, olha itu ainda fala ali, ó. Ueba, haya. Potato o asin ya kebiso. Esse lemana aí, ele lá tatala oi. Why did you fast away? The moment, the time, the day to untie the dog. I'm here for the time. I'm here for the time. I'm here for the time. I'm find out. Trouble for the family. Oh, we need to also get that. Tell I they are seeing. Amen. Well, no, no, praise God. To talk to the yet. Wow, for what I see. I ought to fast time. If I've time, child, we'll fire. We'll more be a we'll be a episode. Malanga fatu kwai wala na malanga le watu sata wala na malanga le maliwai asa utu wai fa na tu tu mama ete tu wai tato te tu wai ele ya masiso ku so mustela mama ya malo ana yo foi me fa na mama foi wala to fo ya talayo la to ofu wa ofu maji ofu wa ala ofu maji ofu wa ofu de pelo tatala ela ofu maji ele de ofu ni ole ofu foi com rafiki amen ofu fama waluma praise God ofu faça um sili hallelujah amen ole ofu ole fiar como que gente ole foi cama mulilua Papela, meu mano, eu tô telhado, tô indo na favela, tô caminhando, ele falou que fazia tito. Isso é good boy. Isso é good boy. Olá, tô trabalhando, olá, tô ofu, leal ofu, leal faleton, leal fazia taia, tô é trasai, e taia uma, amém. Tá lá. A filosofia fali, tá lá. Praise God. Team. Mano, eu tô ao lima, né? Kau deh, kita semai kau pesel. Amin. A filosofia são mau ele tayar belok rumah. Kita perlu yang kesima. Haleluya. Boleh kita kesima ya. Ele, orang team. Lai, mau bahas kamu cari kamu. Ya. Eka falo mau ini. Olha Deus. Alô? Eu esse lemano que oi. A cara que se oca. Olha uma café bem muito. Aleluia. Olha uma café na minha câmera bem má. Não faz não bem má tá. Praise God. E eles foram falar não bem. Ei, não, aí era família. O ele não carrega precioso ele não quer ter peça sipa e oi solang malulo kang kata e ele tá com def o gato ali na ao na peça aí esse peça a tua tava com def fara na mai vi inga a peça ele tá masamo aí tá falando tamale pa I am more person of Angoman. Tamale pa sao ni mai inga. Ah, sempre se chama Cocoa. Ele sempre que por aí fora. Ele é tudo. Como é que tá lá eu lá tô. Dá o fundo aqui, o fundo assim. Aleluia. O fundo leu no sai. Aleluia. O fundo vale. Famai batalai.
Famai wala to fola ila famai la sabe wala no foto. Tu só le atole no foto porque risco e dia umana. O soli lao ele assim. Hallelujah. Wa fio tu puante risco. Lali la nga ya tu saka ro baina. O Yesu le sa mi fa mo watu watatu ko kala mene. La tu nunga tu lima le hafi. Hallelujah. Praise God. Yehuya no vai ko ka la to fa ya la tu nunga le. Hallelujah. A misia hai no titilo itaia uma portale ono portale ono. Ali. Wa o Yesu sa wa le o ya samu. Ala nini ko ile sa wo ngole pikia ko. Ia ala na tsabali ya tu wa ko ala tsabali ya. Bi ia le praise God. Ele leia tua o ia le free. Ter no uso ka fala no pepe ki mo o le pikia an fala wa. Abe pa te bi ia le tua. Fala. Wala maalo ne tatamalo kama tamalo marosi wala uma hallelujah wa fala ina ya no fotupu le atuba ya na ya hallelujah ya na ya tu mai ora no fel sai ngala tu ora mala fa tu po kerisho ame mayo tato tingama tato manasala mame uma wale o fuai o ame tresai fola le ala no tato no roto tala ne ya filita ya ne men ase meu e mafatia ta ya ne fata tala fai le ne mala fatu po Yesu mala lo fatali mele ia to tatala aya sei malanga hai tu fama na tu pe ile ata usanga male ata usanga tato tele lo po afe ne ngata isa le vai tala misa tala tawa amen. Todo mundo paia sai todo para se ouvir Jerusalém estava agora estava o meu mana foi muito ele leia tua esse mana eu falou molho por ele tu falou molho de tchau aleluia tá tava o nosso aleluia esse logo perfeito molho por ele tu fefe satan amém falou foi tava olha feito Wamana o yai ai Paulo ala wamana o yai de mu masatani ya kwesi aya tatala o e ola asini no no ti au o le tuaso hallelujah afio mai hele o tama o tama asini le ali tito sauto maro fefe a ana ia foi lá na tu faço fefe a essa asini Here. Om ele é tua de. O vai já ver o que é. Também não ia falar. O vai já que oi. Leave, stay home. That nation, I already blessed those people. Mau mau faman dia na de tamu. Ai lu buat kemana? Ele é tua vai logo mai kena kamu ali. Ngo binge ke ler yang ai kabel sawat tawal nak tengah tele asini ah iya le saw va tele est ya tete e mo asin tele tamata le no fulu mo asin han ya bo men nei han me fe au so stafa porque lope wherever that you reach han here the gospel Kele o feo berbuka fa fa fa. O feo ora sa o malasi. O le perfetta mai ne Mesopotamia. Lá sa o belo feto no ore tua. Ala o feto na tua stop. It's not a moment for you to kiss those people. I already blessed. Hallelujah. Alea o tamalo. Sa ma tamalo ole. Saula sabe aqui. O vai que é o bar. O vai que é o bar. Cara, camarada. Ia papi. Eu tá não é assim. Ia vai camarada. O vai que o aula assim. O aula assim. Aleluia. Aya, pom sama korfia. Amen. Apa pom especial tato. Opong isao kako awang ipong isao kako makai manuia oleh Tuhan. Don't blind your eyes. Hallelujah.
Sao vậy? Sao đấy cái cụ im mà tiêu? Offre. Offre na em mang mía oi. Offre ma you are the pastor. In the future. Come on. Anh em cái cụ im mà tiêu sao ít. Sao ít. Sa sangat ya Allah kan sekolah sih. Sa fisepi. Hoje se fia. Fiamye. Ya, wa fa pele. Leva tu fa pele assim. Hia! Olha a mãe ele não corta mais. Hia! Aku si Paulo que ele assim ele. Olha a rua si Paulo. Câmara mas que vai válida. Olha eu fiei só favor para me assim você fala. Olha que eu falo, eu falei, qualquer uma. Aleluia. Palácio da Imreas. Merasi. Quem mais assim não vai pegar assim vai tomar. Só aquele. Não foi a coisa. Não foi aquilo eu não molhei seu mundo. Não molhei meu bifo, cara, meu pai. Cai san. Alma pela mãe pai. Alma pela mãe que pela mãe que foi fazer. God is good. All the time. God is good. Little no ia le lopo o le fele. Little no foi fiar. Balasi lá no assim. E sai pelo o que fica uma vaca. Eva ai eu tô com ele a minha não. Olha assim, algo vai a sua é feito popo, é feito cabo, é feito ouro, é feito que faz a lenha cal, olha uma é uma, assim ele. Aleluia, aleluia, amém. Como é tu hanela ai leitu lindo falena, aleluia. Fala pela sila, olha assim é tão tal mais, sound essa man, o tão tal é assim ele é o assim. Si va ia ku kapal ko le ku ma o fo ba e ba o fo ka kilo ke ni ko ma ke le aka maka da mo fo lu mo iska ka sasa a ke le aka maka la fa to lu mo iska ka a ke le aka ka so dia na mo iska ka a hallelujah hallelujah le ko ta pala mai isa atale la moment to untie the donkey. Wah, ele tu aspetta talai. Ele tu é assim. Ele tá tala mai hati. Ele tá tala mai hati. Hallelujah. I share. Praise God. Le amataba. Hallelujah. Ia le tá to tilo ile tu ile yasu. Ya ile hana le ile tu. Praise God. Lele você vai tu alama. Oh sana ile amo talita. Ya tu ia le afio mai alo master. Fai lo fa na. Fai o so ki na kalima. Amen. O Yesu ale bala alma. E fengana vai mai ma. Ale bala alma tana tane. E ala mai ma ange bi ingo le atu. Amen. Mai o ye ya ro kala fa fica o ya que era ba ingo le atu ala vivia. Sauia saka ka fa sauia sa ngi ile to sa di sima ile to ala ke ho fa ma no sima sauia ke le manga ke fia ile to sa va ke fa o e ke sa va ke fa lisa e ke sa va o fo li ai puri ai ka ka fa ma ma sa amen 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 ale ingana vai me iskata na no mai ai vivi ile to fa ma no ile tua vivi ile tua quale ma sa haleluya ye ya na le yo le tu ye fa ya le tu ye fa ma ya na le tu praise God hallelujah ye emoti no ta o ja to asini o no ti mna o Yesu e malanga amen e malanga ai asini o
Afai foi amele tatala yo ofu. O ame o e ofu ai matanga vita ui. Matama ni sabeu matatala. Se ia fio ai no male. Te no futupu ai Yesu. Hallelujah. Praise God. Ia matatala. Amen. Apa tu hingga? Praise God. Ai Lord. Hallelujah. Tayaone. O Yesu kulanga pe ole asini o lo se tia o mele o lo se tia o fala afita o le o lo se tia o patria ai lo tu gaso ne te tu ne ya o tu sa o ai malo to ton malo tu il te ton malo. Praise God. Hallelujah. Yesu afita o fita ye ma o hallelujah. Yesu afita o le ata o no tia ta o fe no ta Mapolo kalame. Hallelujah. Amen. Orso ifanga maleola. Tato jula flash. Hallelujah. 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 Praise God. Sa uyo roto tato talo taptino maleu pole tu tato falo mlijaya. Oyo e nofo aite tu iluma kulea lekelete. Paulo ne tatalo tato sa mia taya ole taya ole taptino ma alfefi ole tu watu. Ai tato uma tato te taptino malo fatto tua malo tato no ole asigi ole no noti. Awo ilo taya ole mo tatala ina wale upu ole tua. Ole asebe sa fafa tu ole asebe sa fafa ingata. Now open. When we hear the Hasue this morning. Pavete maina upu, tato talo fantas. Pavete maina upu nitaya. Mato falo mo lo sifo. Fo ile di ima yatoi. Ko oiloa, ko o mautinoa. Wa ole asibi wononoti. Awe nitaya. Kuya tatala lo puapua. Kuya tatala asini ina wa ofa lomo ila upu talayo ofu matama
wai ni o mata kasi le tua faforina ile tua me uma talaya ile tua me uma safa penale ni o na rono ti ai la fana sisiri mato fakta ile ile ngavena lilo lava pia e fa matala roto ya te mato tutu sio mato lima mato totino lenta ya ole ile mondi malifama audio no vita lai mato tatalo fatasi lenta ya otama alo famia lo bauna wala mai lo mato alo malosi ile ya sotama awale tu mato kalame mato baba yatu amaria ya dalisia mai mato uma tu ele yaso si amatanga fo si savalinga fo swinga fo moli mal fo e mato falungo le tu la dofio amaria le tu mato uma la mato saungi le tu wina mato tablanga le taya mato falungo le man wenga le uma le tu mato te fai tablanga tu ya toi so se mea mato te faia ia faia mare loto le tabenaina mato tamali tayao tablanga masiwa ya la fanao o mea na maua yo mato wima o marosi mai ya te oi mato fai tablanga tu le tayao mato te talo le taba la tu ya Yesu amen amen ya saunga tablanga masiwa ile tayao masaune wina tatu sabina. Hallelujah. Hallelujah. I want to talk to
Lo fa malo sia teo I matou I fato tua leni. Na matou savavali e tu samo lava fina. Matou sauni le tua tu ua le fai matou ai atu matou maina. Lau te talo le tua le vai asu. Matou tu atu ia te oe le tua me uma lava tama. Matou manu lue male fifia male oli oli. Awale tua matou mori mawina. Whamana tuina. Kukua ngaro matou li whaola. Whamanuia le tamari ngā le tina. E tama mane teine tala hou. Maise matou umo matou mafuta. Ama leina o fio whamanuia ia te matou te tasi. E mwhena ngaro le tua nisi o le kalisio matou le mafuta. Tama pai atu lo wama le lia te atou. Whamanuia tino kiriso. Maise le lia o se fata whaitauranga. Le whaua wina o sauringa o le asu. Ia anu ma le mana le tua lau upu fola fola. Whaftai tele ngā paia I lau ngā ruenga mai aia. Ma lau ngā ruenga atu atoa moi mātou le asu. Mātou whapeifu tu maua tu lava ia te oe. Le tua tolu tasi paia le viinga. Nei maso uma e o atu le whawau e whawau lava. A la whatasi whanau le tua. Amen. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Fatalo falei do tua oi mai